Halo, jumpa lagi dengan saya di channelnya Mas Regen Beat. Ini masih seperti biasa bro, dan ini kita mau cari burung lagi bro. Ini lokasinya di sekitaran Kesawan bro. Oke bro. Oke, top Marco top jos deh.
Oke, ini dapat 3 ekor bro. Oke, ini dan ini dapat 3 ekor bro. Oke, kita ambil bro. Kita dapat terjak juga bro. Oke, sip deh, sip.